Metung tamu mu, ay, pisat tamu. Madagul na. Kareni mu karelang gulung. Alwalas pala kyan e, o. Ayan, o. Malalam keni. Kaya pagka basa, baha, disyerto ne. Bagya da buri malulbug keni king Candaba e. Kabiayan da yan e. Kabiayan da ing Sali, no, pin kanu deng Candaba lalbug, tapos ngeni perwisyuan da la. Ginawa la palang tulay karin, ay, ito. Ayawan e. Tulay yun. Tulay ya. Tulay, bago. Oo, pana, potang lulbug, panakitan deng ngasan. Oo. Tugak, ampong dagis. Di kaya mag-vlog yan, mangayang ngasan. Kay Kabukid. Kabukid. Yan, o. Si Kabukid, lagi nandyan ang baha. O, misan la mu natatanam palengke. Lulwal keng taldawa ing danum e. O, di mu kita kaya kami nung lulbug keng kabalenan, malambat. Oo. May stock kasi kaya kayu. Oo. Potang kay lulwal no. Siguro kaya tinas de yan, angga keni ing albug ne? Ah, kalalim siguro, ne? Keni la pin deng mamangka, ken la makaparada. Ah, awa itang mamangka, awa. Mag-vlog ken, ne? Ken la makapanaya ring magaran, makanyan. Nanu ini, Pampanga River ya pa ini? Oo. Oo, ini. Candaba Swamp. Ay, Candaba Swamp ini. Pero wala namang control dito. Ganun din, babaha pa din din eh. Ba't nilagyan ito? Susunod yan, tataas nila yun. Kumbaga, yung daanan ng tubig. Ito lang. Pengan la, ano, nonos. Baru ko nga na ako na, nukarin ka nga ako. Alas 7 na, ne. Nala, ano mu tang ini, mete? Ay, itang kaya berang kwer, masakit yan. Ini, dadalaw. Ay, niyang kaya, cancer. Against the light, yeah. Hindi ko dala yung cellphone. Masyadong tapat sa araw. Yan nga pala, atin saken na makaparadang. Ayan, o. Ayan, o. Karakal a ite. Pika yan pale. Kaya nga mu pa kanaku. Ika nga mu, e mu tikman yan, oo, nga, niya, aku tikman ku yan, nga mu kanaku, dudulog e, ay taldawa nga mu. Ah, meron kayong pinakayan. Eh, pinakayan. Tapos, eh, dakal pa sulip, Mang Wake. Sulip pa, di labasan. Ay, ati sulip. Balay na mo rin. Susu. Dakal a ite ko. Susu. Kabiayan da yan. Naglalakad lang ito. Layo. Kaming tatlo ni... Kaya yung paa namin, yun ang natira eh. Maganda nga yung naglalakad. Maganda nga yun eh. Ano, babaybayin mo yung sapa. Kaya si Tita Glo, hindi ganyan. Laki sa layaw si Tita Glo. Kasi meron siyang kago sa paa eh. Yung sugat-sugat, bawal siyang pumunta sa... Biro mo, babaybayin mo yung sapa ng pinak. Kakago yan eh. Kurikong nga. Kaya hindi siya nakipagtanim. Ako, nakitanim. Kurik. Pero meglinang ya rin. Ayan na yung ano, food ko, ano, no, pagkakain. Ah, food. Ayan na. Oo, ne. Oo, maraming kainan dyan. Tusok-tusok. Oh, yan, oh. Sa sosyal pa naman kumakain, oh. Ay, may dala tayong tibtad, kanin na lang. Pwede. Vlog ni. Ali, gutang ku mu. Ni. At nung papatakla, anong katakla? Mas, mas. May vlog yan, lagi yan. Huli ka pa, pagpapatakla ka. Ay, atin pa pala. Oh, ang dami, mahaba yan, mahaba yan. Patapila na katakla kay tampalayan. Tsaka mang bulong-bulong ka pala, bulis mo, kay papunti na. Mananggilo ka na eh. Oo. O kaya, nung ala, may tukapan, mas munta kitang nanay ni. Paranum. Paranum. Pintalan mi na pu ni Apalit, Ate Mila, di ba, may birthday, eh, kaya miras na. O, ila pa, hindi na nala. Oy, kailangan dinan mo kami naman nga. O, saan kayo maglalakad? Nami, minuli, aba, atin na palang kay kayo. Ay, atin pa yung, atin pang kayo, picturan. Ano? Picture ka ta keta, tara. Ay, tayo, ate, oh. Sala-sala. Ano ito, may bayad yun? Photo booth ba yun? O, tara. Photo booth. Bigla na ako din eh. Ang init. Ano si bayad kaya tayo? Nagkatawa si ate. Grabe ka pa. Di ba? Parehas na pala. Tingnan nga. Ay, dami. Takay, pirito. Makuyad ya pala e. Gaya karin, no? Makuyad ya ngeni. Gaya no karin. Gaya karin. Gaya karin. O. Ita muna. Ganyan lang, palayan na ito.